L'étoile errante. Dans un monde paisible, caché entre le sommeil des nuages et les soupirs de la lune, il existait un lieu que l'on appelait la forêt des luminaires. Là-bas, les lucioles dansaient comme de petites étoiles tombées du ciel, et le vent ne soufflait jamais trop fort, juste assez pour faire chanter les feuilles. C'était un monde silencieux, tendre, où les rêves marchaient doucement pour ne réveiller personne. Dans ce monde vivait une petite étoile, tombée du ciel par curiosité. Elle ne brillait plus comme avant, mais son cœur, lui, restait lumineux. Depuis sa chute, elle n'avait qu'un seul souhait, retrouver son ami, le renard rêveur. Il était son compagnon de nuits anciennes, celui avec qui elle riait, celui à qui elle confiait ses peurs. Mais un jour, il était parti. Sans un mot, sans un signe, l'étoile avait attendu, longtemps. Puis, elle avait décidé de le chercher. Elle marcha donc dans la forêt des luminaires, où les arbres semblaient écouter et où les pierres gardaient les secrets du monde. Elle sentait sous ses pattes la chaleur d'un tapis de feuilles dorées, et chaque pas faisait naître une lumière douce, comme si la forêt elle-même voulait l'éclairer. Un soir, alors que le ciel devenait de velours, elle entendit une voix grave, ancienne, comme une chanson oubliée. C'était un vieil arbre d'émeraude, aux branches pleines de mousse et d'étoiles fanées. Il l'observa longtemps. « Tu cherches ton ami, dit-il enfin. Le renard rêveur, il s'est perdu, pas dans la forêt, mais dans le bruit du monde. Il a oublié d'écouter. Mais chemin existe. Il est fait de silence et de patience. Tu es prête ?» L'étoile acquiesça. Alors commença son voyage symbolique. Elle traversa des plaines d'ombre où le vent portait des souvenirs effacés. Elle dut affronter non pas des monstres, mais ses propres doutes. Une fois, elle tomba, fatiguée. Mais une famille de lucioles forma un cercle autour d'elle, la couvrant de lumière et de chaleur jusqu'à ce qu'elle se relève. Dans la vallée des brumes, elle rencontra un hérisson muet qui l'aida à franchir un torrent invisible. Puis une chouette endormie qui ouvrit un œil et dit simplement « Écoute ce qui ne fait pas de bruit. » C'est là que la vérité dort. Elle apprit à entendre le silence, celui des pierres, celui de la nuit, celui surtout de l'absence. Mais elle n'avait plus peur. Chaque pas la rapprochait de quelque chose, de quelqu'un. Et un jour, enfin, au bord d'un lac immobile, dans une clairière où le temps semblait retenir son souffle, elle le vit. Le renard rêveur, assis, seul, les yeux vers le sol. Son pelage est toujours doré, mais ses yeux n'avaient plus cette lumière d'autrefois. Il leva la tête et leurs regards se croisèrent. Il ne dit rien, car il avait perdu sa voix. Pas parce qu'il avait crié, non, parce qu'il n'avait pas écouté. Trop de bruit, trop de hâte, trop de pensées. Il avait oublié le silence, celui qu'il partageait autrefois, côte à côte, sans besoin de mots. L'étoile s'assit près de lui. Elle ne demanda rien. Elle ne dit rien. Elle était juste là, présente, comme avant. Et alors, lentement, le renard rêveur posa sa tête contre elle. Le silence s'installa entre eux. Pas un vide, non, un lien. Et dans ce silence, il retrouva sa voix. Pas une voix pour parler fort, une voix pour chanter doucement des souvenirs et des rêves. Ils se levèrent ensemble et marchèrent dans la forêt des luminaires. Chaque pas réveillait les arbres endormis, et les lucioles se posaient sur eux comme des perles de lumière. Le ruisseau fredonnait leur retour, et la lune brillait un peu plus fort que d'habitude. Depuis ce jour, ils ne se quittèrent plus. Et chaque nuit, on peut les voir marcher lentement entre les arbres, main dans la pâte. Deux âmes liées par une amitié retrouvée. Ils avaient compris que l'amitié, la vraie, ne disparaît jamais. Elle peut se cacher, se taire, mais elle revient quand on apprend à écouter, à attendre, à respecter les silences. Et dans la forêt des luminaires, sous le regard apaisant de la lune, leur histoire se rejoue chaque nuit. Alors ferme les yeux, écoute le silence.
Peut-être qu'un ami t'y attend. Pâle,